Madai ni how na. How ni fresh sw tat tat ding he madai ni. Tu king gaymei le. Ngai na zam background lou na sw da lou. Na guay. Nepali mei guay duang. Guay guay. Guay kai za sa de. Dai, dai de de the ta. Dai de ni kalou de the. Madai ni how na. How ni fresh sw tat tat ding he madai ni. Madai, madai de de the ta. Oh, tauloumei ni. Ni na ma. No, no. De. Ya, lu king gaymei le. Ngai na zam background lou na sw da lou. Ni the. Na guay. Nepali mei guay duang. Guay guay. Wow, kai za sa de. Mei di ka tu mei tu ka si. Mei tu tena kum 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 ko re direct ni. Nung bai tin nai dai. Ni huai tu wa. Hei, apa kalau tablet tu nai. Ui, pin di lo. Pai, pai, pai. Ta se, pi tu na, sin lam ni. Hei, hei, tuang la tai ma. Hei, hei, thiam tuang la tai na. Adu ko, ting tuang pai tuang la tai na. Mi ani mi thuan da ni o. Du he. Kazauh ni a. Video namlou kan tha. Background. Mi dungc chu, chu tu ne. Hei, pam bam tu de. Thai tu khou tu ne. Ha tam lo, tu na kan hai tu lo. Ai. Ai. Kana da che nang pa la photo ka bam da sa de. Kai Alpha Omega kaikhunc, Ravguangc zauzian paan khou rui na sei, 2024 tuang Jisu puaymei tuang, ningtowmei tuang ngai khou sei he, reyliangmei khou, Delhi kaikhunc thei kauh swlou pu, rui na sei e ngai, ganv khang hei tii patlou the. Kum tina, kha hei KG 8mei kha de the. Kum tina, kaman rui na, 4500 kai the, kumna, adum mung rui na 500 khat tu 500 patlou the. Kum tina gay the, mpeyna thuanc ku the, kumna neihla zaeng gaymei, mei tak tuna khang ramh mak ge, Ravguangc rui thuanna, kaikhunc hei, tauna nunc hei, changthau dei thaumei swna, bam kandiu khang ta tuang the, kumna, Tamenglong Alpha Omega rui kalum bammei guay hei, Delhi tu bammei, Guwahati khou bammei, kaikhunc kaguayna nunc taw nunc twna katuang katuang study khang tat bammei katuang guayna khou hei Ravguangc rui na nkhaloumei, kaikhunc guay sw kan di tho twmei tuang khang kaguayna sangai purau khou bammei the. Kaguayna kaikhunhmei guay ta kabam kabam chaina bammei guay khang hei, Ravguangc rui na nzianloumei kaikhunc swna lungc kan diu khang twmei tuang khou kalum khang the. Kum twna meic guayna taw hei tu thau namei khou Ravguangc ta thuanc kuna kumna kalum di khou, ara kalumloumei sw ni the. Kumna sei ganv suangmei hei luganv pu, rani pu rui suangclou tuang the. Kumna, meic guayna, tu chuyna tu khou suang, suang sw kum ta ni ra kalummei zan tei tu hit bam ni the. Na kalum di khou. Tu thau na khou huayneymei tuang ra suai. Pu kana kana ma kam nang khou. Thuanc ku the zauzian thaymei ringhpouc Ravguangc nang rui. Tingkum singnei khou nang rui kandihmei nung laganlou khang rui twna Poubauhmei nang rui kandih ram khou maansei na swna kaina pualou the. Mei tu ningtowmei swna sei tingkum singnei suina padeih khou hei, nzianmei Ravguangc nang rui nzianmei kaikhunc swna lungc bammei Alpha Omega kaikhunc Tamenglong khou bammei, khatni nzianmei chana puna swmei sangai purau khou bammei, Delhi khou bammei, Guwahati khou bammei, Dinduguangmei kai, puna nunc guay, Vansinpilu kai guay, khatni Langau hei, kaikhunhmei guay kabam chaina bam khwan si Ravguangc sei nang ta daina thuanc kuna, Alpha Omega kaikhunc Tamenglong tu rui na Ravguangc nang ta thuanc kuna huayney pi tuang e. Akai kaikhunc guay kabam du duna bam sini Ravguangc nang tuang zauzian paan khou rui tauna swmei nunc guay hei gayna kapumc kazei kara karih gayna Ravguangc hym lungcdauhmei kaikhunc swna lungc pat ngam khang tauna swmei nunc guay khou suaihiam tiilou o. Kumna sei e, mei tuang tak tu khang na rui tii patloumei thei kauh swlou pu kaikhunc khou ni Ravguangc nang rui sebi seba makmei suaihiam tei tiilou o. Tunai zang naina khatni kaikhunhmei khang kumna nkhang gana kandihmei guay tuang simrui swmei pu swna lungc bam kandiu khang, khatni katuang service khou hei promotion hei gay gayna kumei sw kandiu khang, karuh khou bammei kabangc khou bammei guay rui kata chakhwang naina gaymei swna kandih tuang officer sw bammei ni sw chuyna sw ngammei sw kan tu khou Ravguangc nang rui suaihiam tiilou tho twna nei pi tuang the. Kumna sa e pu taw pu mak swmei guay, chana puna swmei guay ntaw hei tu karuh khang chamdalou bammei na kuak gang kam tam kam naina bam the Ringhpouc Ravguangc. Aniu tu thau makmei khou nang tuang suaihiam tiilou pu tho. Mei tu kai zang kai pi kang khou Ringhpouc Ravguangc nang ta thuanc kumei akhatni nang khou aniu guay hei bam tat dana bam ngammei lungning tei nai diu khang suaihiam tak tu tii swlou pu tho twna nang bang sualiangmei arui meic guayna phaan swna Kapu Kanac Bumaengh Nthanmei khou kathumhmei khou akhatna swmei bammei Ravguangc zanc khou nang bang suanmei arui na tiigulouna huayney e Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Poubauhmei ravsuai, tingkauh khou bammei aniu Pu, nthanmei sw kandiu, nang guang kandiu, guang kandiu, tingkauh kumna kandih khou ni nang rui ningmei sw kandiu. Tingmik kathuic niw tuang tak tu sei niw khang tiilou o. Khatni niw khou khuayloumei ta niw rui kuakloumei kumna, niw rui khuayloumei guay ta ni kuaklou. Khatni niw ta thiammei khou changzaylou riu, kummei simei khou rui tiilou. Amen. Hei rui zauzian padingpui Mariam, Poubauhmei rui ntan duanglou the. Tumei pang khou nang tu sanggaymei e, khatni na mung khou kathai sw ta sanggay. Tanpui Mariam Ravguangc pui, nuaimei nunc niw guay khang, tau khatni niw thei nimei khou nai nkhalou. Amen. Khristianmei khang rui sangkhaloumei niw pui Mariam, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.